Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jamaah semuanya, hadirin semuanya yang saya hormati, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, khususnya pada sahibul hajat, tuan rumah Bapak Sidodadi keluarga yang saya hormati. Alhamdulillah malam hari ini kita bisa hadir di sini. Pokoknya ngaji bareng-bareng, zikir bareng-bareng, ibadah bareng-bareng, ngoten nggih? Nggih. Mangke sing paling giat angsal hadiah sepeda saka Pak Sidodadi. Penggiat sepeda niku. Anggere esuk tak kon gas ora digas-gas, malah genjot. Jamaah saya ingkang dipun hormati dening Allah Subhanahu wa taala, dalam kitab Mau'izatul Mukminin ditulis di situ anna maudhi'adz dzikril ammati maudhu'un jalilun la yasluhu lahu illa kullu hakimin nabilin. Panggonan ngendi wae sing sering dienggo majelis ilmu utawa majelis zikir iku maudhu'un jalilun, termasuk panggonan sing mulya sing luhur nang ngarsane Gusti Allah. Dadi nek omah sering dienggo majelis zikir, sering dienggo majelis ilmu niku jelas masuk kategori rumah yang agung nang ngarsane Gusti Allah. Jadi mboten masjid tok sing rumah agung, mboten mushola tok, tapi rumah juga bisa menjadi rumah yang agung mulia dalam pandangan Allah Subhanahu wa taala. Lah bakdo niki mungkin tinggal daftar kali Pak Sobron niki. Sing rumahe pengen dadi rumah-rumah yang agung dalam pandangan Allah sinten? Daftar kali Pak Sobron untuk diadakan majelis zikir, majelis ilmu. Syukur ana sogatane, ora ana ya ora apa-apa. Karena tujuan utamanya adalah majelis zikir. La yasluhu lahu illa kullu hakimin nabilin. Yen ngono niku ya pantese orang-orang yang mengisi majelis zikir niku, gampange kiyaine niku adalah kullu hakimin nabilin, orang-orang yang dikaruniai oleh Allah Subhanahu wa taala berupa paham tentang hukum-hukume Allah Subhanahu wa taala. Nabilin tur duweni sifat cerdas pikirane ya cerdas perasaan utawa atine. Masih mboten saben wong niku saged didadoske ulama utawa kiai niku mboten saged. Niku sing saged nggih niku kullu hakimin nabilin. Wong sing diparingi kelebihan paham ilmu-ilmune Gusti Allah, hukum-hukume Gusti Allah. Supaya napa? Dalam menyampaikan ilmunya Allah Subhanahu wa taala iku mboten kleru. Contoh, kadang wong kleru memane Al-Qur'an. Wa amma man saqulat mawazinu fa huwa fi 'ishatir radiyah wa amma man khaffat mawazinu fa ummuhu hawiyah. Ini kalau tidak ada jasanya para ahli tafsir Al-Qur'an niku artinya bahaya niku. Nah, diartikan apa adanya. Fa amma man saqulat mawazinu, sapa wonge sing abot timbangane niku bakale mlebu surga. Sing ringan timbangane niku mlebune neraka hawiyah. Lah niku nek ora ditafsiri mungkin dadine berat badan. Jadi sing lemu mlebu surga isih dhewe, sing kuru-kuru mlebu neraka. Nah, itu kalau nggak ada ahli tafsir Al-Qur'an artinya seperti itu. Lah, untung tuh banyak ahli-ahli tafsir dalam Al-Qur'an. Mawazinuh di sini artinya berat amal timbangan amal kebaikannya. Artinya kebaikannya jauh lebih banyak daripada keburukannya. Maka ini akan masuk surga. Bukan berat badan. Nak berat badan yo, aku termasuk kuwi. Dadi ngoten niku. Lah wonten tembang Jawa niku sampun dipesenke teng dandang gula niku ayo sapa sing iso iki. Sing angkatan muda-muda antahe ra iso. Tenan iki. Gen dandang gula itu sampun diserat
lamun sira iki tekan jam 09.00 cocok iki. Angge guru kaki hamilio menungso kang nyata yen panjenengan saya pengin golek kiai, golek guru. Golek wong-wong sing nyata luhur derajate nang ngarsane Gusti Allah, ora saben wong. Dadi ngoten niku. Ingkang becik martabate sarta kang weruh ing hukum, ngerti babakan hukum-hukume Gusti Allah. Meskipun kadang secara pakaian tidak menunjukkan bahwa orang itu adalah kiai. Meskipun secara harta benda orang itu tidak kaya, tapi kalau ilmunya mumpuni itu layak kita jadikan sebagai guru atau sebagai kiai. Kang ibadah lan kang wirai, ngibadahi segep njaga awake saka hal-hal sing hukume durung cetha. Haram ya urung cetha, halal ya urung cetha. Niku nak wong-wong wirai mending ditinggal, mending milih hal sing sudah jelas. Kalau makanan ya sudah jelas halal niku didahar, nak jelas haram ya ditinggal. Nak sing remang-remang orang wirai mending ditinggalkan. Syukur oleh wong tapa ingkang wis amungkul. Nah iso ya golek wong sing wis tapa iki artinya wis ora begitu kemrungsung dalam menghadapi masalah duniawi. Nah saged ngoten. Tan mikir pawehing liyan iku pantes sira guru nana kaki. Jadi nak iso pados kiai niku ya sing wis ora seneng ngarep-ngarep pawehe wong liya. Lah nek wong isih seneng ngarep-ngarep pawehe wong liya apa-apa jagake wong liya, apa-apa jagake wong liya niku urung pas niku diangkat dadi ulama, dadi kiai niku dereng pas. Menurute dandan gula. Iku pantes sira guru nana kaki. Ngono iku pantes dijadikan guru. Sartane kaweruhana. Kowe sampai dikejar kawruhana kuwi ya secara syariat dingerteni, secara hakikat dingerteni. Ilmune kejar terus maksudnya ngoten niku, sinau terus-menerus dengan orang-orang yang seperti itu. Insya Allah kalau kita mendapatkan guru-guru yang seperti itu, insya Allah hidup kita itu akan senantiasa bener dijalani Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus tunggal malih kula jenengan saya minangka umate Kanjeng Nabi Muhammad niku kudu syukur banget marang Gusti Allah. Mergo napa? Kanjeng Nabi niku sudah mengeluarkan kita semuanya dari zaman jahiliyah menuju ke zaman yang terang benderang. Tapi zaman jahiliyah niku tak bawa ke Indonesia nggih. Mboten ti Arab. Lah jahiliyah ku biasanya dibayangke nang Arab wong mati, wong lahir wedok dipateni ora niku. Di Jawa itu dulu jahiliyah luar biasa. Jenengan kalau mempelajari Majapahit nyata ya ora ngerti nang iki. Ngerti ra ta? Ya, wis paling ngerti pinter wae saiki. Zaman Majapahit itu ada kejadian luar biasa. Satu, kalau ada orang dihukum mati itu saat itu juga dihukum mati, dan bukan hanya dipancung tapi diikat dengan kuda 4. Setelah kakinya diikat dua-duanya, tangannya diikat dua-duanya, gebrak bareng-bareng kuda itu sehingga langsung sempal. Ada lagi yang namanya upacara bela kapati. Pernah dengar tak? Apa jal? Alah. Upacara bela kapati itu adalah upacara yang dilakukan oleh para istri-istri untuk rela mati karena suaminya meninggal. Ini pernah terjadi pada Bri Pabuwon, calon raja dari kerajaan Lasem. Ketika dia meninggal, maka 50 istrinya saat itu ikut terjun ke dalam bara api meninggal. Itu belum nanti rakyat yang sangat cinta. Rakyat yang sangat cinta yang menyaksikan itu akhirnya juga tidak tahan ikut bunuh diri juga. Itu dulu jahiliyah zaman Jawa tuh dulu seperti itu. Untung wis ora tekan kehidupannya kita. Saniki napa ana sing gelem bojone mati terus melu mati ngono. Ora gelem.
Niku jahiliyah. Tapi nak bojone wektu iku ana sing 50, ana sing 100 niku jahiliyah mboten niku. Ketoke nikmat ya niku. Karena dulu hal biasa seperti itu, terutama di kalangan raja-raja. Ada lagi namanya upacara Bhairawa Tantra, itu nyata terjadi dulu itu. Rajanya namanya Aditya Warman kalau nggak Mula Warman. Jadi corone sesepuhe Bhairawa Tantra. Apa itu Bhairawa Tantra? Yo seperti ini, jagungan, dahar, yang di dahar itu bukan daging ayam, tapi daging manusia. Kalau para raja-raja atau penguasa itu yang dikorbankan adalah yes pokoknya hambane kawulane wis pokoke jaluk dikorbanke. Lah bagi orang-orang yang biasa penganut ajaran ini yang dimakan adalah daging manusia yang sudah mati. Lah Sumanto nah itu dimakan betul. Karena dulu itu tidak dikubur, dulu itu ada namanya pasetran kuburan itu. Pasetran itu adalah tempat untuk menumpuk orang meninggal dunia, ditumpuk-tumpuk pokoknya nongkono pinggir desa. Lah orang-orang Bhairawa Tantra yang tidak punya modal, gampangnya seperti itu. Ketika ingin menyatukan dirinya dengan sang betari, gampangnya ngono, makan daging manusia ya orang yang sudah meninggal baru saja itu. Jadi itu jahiliyah yang pernah terjadi di Jawa itu luar biasa seperti itu. Dan itu akhirnya terkikis lama-lama menjadi hilang sejak datangnya para wali songo ke tanah Jawa. Dulu bansaan dengan daging manusia, terus diganti dengan daging ayam. Ngono kuwi nek sego ni tetep sego. Dadi ngono iki. Terus mantra-mantrane sing biyen aku ora arep, mantrane apa ora mudeng aku. Mantra-mantranya dulu yang tidak sesuai dengan ajaran Islam itu diganti dengan puji-pujian atau zikir-zikir yang sesuai dengan ajaran Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kita wajib bersyukur banget pada Rasulullah pada Allah Subhanahu Wa Taala karena telah diutusnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan sudah sampai kepada kita melalui jasanya para wali songo sehingga kita sekarang bisa beragama Islam seperti ini, tidak mengenal Bhairawa Tantra, tidak mengenal pasetran, tidak mengenal apa mau Bela Kapati. Saya ora ono sing gelem sak bakal Bela Kapati ku. Tenan niku. Dadi ngoten. Jamaah semuanya yang saya hormati, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, makaten ingkang saged kula aturaken wonten ing siang dalu punika. Oh iya, dalu Dik. Menawi lepaten ngapunten. Wallahu muwaffiq ila thoriq. Mungkin Pak Sopun siap-siap HP-ne dibuka, Pak. Nek ana sing daftar tiyane nggih, Pak. Menawi wonten lepaten ngapunten, wallahu muwaffiq ila thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya shalli wa sallim taiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlim minal ahwali muqtahimin ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.